ama sain che bai vek ule tuna hian Isu Krista vana alon chho na mun olive tlang a kan omeka vana alon na mun lai tak a hian biakin te an sa a te chuan ke ni point November ni nga khan he mun hi kan han tlo a mun nga te a faya no em maya tlo tu ni tin mai an oma tuna hian Isu Krista vana alon na mun chung chang kan thlir ho le don ani Isu Krista kha a thole nu a khan azirtir som pakhat te ruin helai mun a hian an kala malte asoma chuminua vana a chhota ani ole kan la Isu Krista vana alon chho dona akinga na ania kha he biakin chunga hian a oma mulan kan ngak le mai tlo tu te kan than nema trong trai na te kan manga thla te kan la a helai mun hi ngai sang tak le ngai lu tak chungin kan tlo ani helai mun a hian Isu Krista kha vana alon chawa lai kal thei chuan an tlo chak ber pakhat ani thina trong trai na te an neya helai mun hi is free jeremy te ponan han chuidana chuan Isu vana alon na ngei kha ani anti a leilung te kan han rap ve a pathian sara avan nei thak le ani ole tuna hian Isu Krista vanga alon chho laya arana niak akha kan endona he biakin chunga hian oma akal apian te hian thla te nan lak puya helai leilung hi zirmi te soidana chuan Isu Krista rana leilung ngei kha alani a ti hian an ven him a mihring ke niak nu ang deuh te in an siama kan mu thiam lo mai theya amaro chu uluk tak ha den ro chuan ke niak nu angin an siamani ti a riat theya ke ni po kan han lu ta a theyang angin thla te kan han la ve ani helai mun kan mu thei kan lom hle ani helai mun tlo tu khovel mun rang mi te po hian kan mu hen an ngai lu em maya Isu Krista he khovela aron len laya ara nan nu ber ani a he olive tlang atang hian vana roi chovin a oma a ke niak te po hi hei a mu thiam te po a hara a leilung ngei ara na ngei maya kha ti hian anda tha a he muna hian trong trai na te an mangin helai mun hi Christian mun ranga ron fun khom te chuan mun thiang lim poimo tak pakhata kan ngaya tuna kan muam hian namdam te po hian an ngai lu a bokhupin he ania ke hi an khoya reru le taksa Isu Krista kan lal Isua min chandam tu ngei mai a akal thui hle maya te chuan helai tlang a hi kan soi tom khan olive tlang a ani a mun poimo tak mai ani